sinchi kwa tambi nweni. Munazola kwa zolenzai kumawafila mwana kumfumu Yesu Kristo. Yandi watambula lufola mpasi lwansoni wafuma mafulu kimosi bamivi. Ludi mosi mubau mwaseba kanzi kabutula diamuko. Mumaonso numukumaja zola muntu wavanga muna kifani kyako. Papa, unu kiki kena lumkia nene, kanzi kena lumkia lumingu, kena lumkia vauka. Zinzo za nzambi ludi zizu kidingi, bala baku batumukele miongu mkuza kukemedela sanisina wange nzambi yetu. Kabonso zejo munza matukundanga muna mpasi. Mpasi zina yetu ludi munatoe muna mwana. Idina vuvuketo munangeka katusidi kyo. Tukulombele mulumkia unu nzambi yetu. Nkenda zangeza monika munza ya mbimba. Kanti mamingi matuzungididi. Tukalufwa. Nsatu zimvita malema imamu mamukila mukila. Idiodio nzambi yetu katunetu mamingi mulomba kwa kanti unu kikiludi. Bonso nge watutela dio. Papa kulutu. Depuis très longtemps, watutela vo. Surtout si ça un certain 17 mars. Kama mama nanwa visa dio. Mula le 17 mars 1992 nge watusisa. Muna lumbuki na mpasi za kala yetu muna ntima. Kaba kena vonge nzambi kublimsa vanga diambo abonge kusongele dioko. Wabana bawa zola. Muna ntima akuludi watuluwa ingisa. Idina unu kiki papa. Lungi ya kala kiambasi ya kiali. Kena lungi ya kiese unu kiki. Idiodo bala baku bafritis bameti kuna nkamba. Yerusalemi. Mukwiza yangala na yenge. C'est vrai papa. Abo tutadidi. Munza ya mbimba mpasi. Lufwa buba tusidi. Bilumbia honso nuteta wansangu za mpasi. Bonzo wili bisambu lutiwa fulokia oke papa. Teta monika bo papa tutukanga mumpasi. Tuta kula mpe mumpasi. Et tuta fwa pe diaka mumpasi. Est-ce que papa nge mana kaka watu kubikila. Kanchi abo tutadili kamana ko kanchi ngewa zula muntu munantima ako. Kama nakondo kwa tumama idiodo tumonanga mpasi. Idina papa tulambalani pana malu mako. Kutufungilani makasiko. Nkenda zangeka tulombele bikaza tuyala. Tukulombele mulumkia unu. Wazangu lankawa kwa lulendo. Wasonga una bikongu byanza. Mpasi aleluela kuvama. Tukulombele lufuva mungu natoe muna mwana. Mana maonsi makubikinge unu kiki. Bika malunga na mubeto, munatoe muna mwana. Tele misabende la jaku mpasi munza ya kuvama. Tufokole munazola kwa semu ani mwata.